I don't like. I don't like. شما هم از اونایی هستی که وقتی توی انگلیسی میخوای بگی که دوست ندارم از I don't like استفاده میکنی؟ اگه که اینطوره با هم همراه باش تا 4 تا جایگزین بهت بگم. اولیش I'm not into it. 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 یعنی دوست ندارم. I'm not into it. I'm not into it. Hi, I'm not into it. Hi, I'm not into it. بعضی هم میگن که I'm not really into it. I'm not really into it. قبل از into it یه دونه really میارن. really یعنی واقعا. I'm not really into it. من واقعا دوستش ندارم. دومی I'm not a fan. I'm not a fan. I'm not a fan. دوستش ندارم. طرفدارش نیستم. I'm not a fan. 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 بعضی وقتا میگن که I'm not a big fan. I'm not a big fan. A big میارن برای اینکه بگن که من خیلی طرفدارش نیستم. I'm not a big fan. I'm not a big fan of those. I'm not a big fan of those. سومی I'm not fond of. I'm not fond of. You're not fond of. You're not fond of. چهارمی I'm not crazy about it. I'm not crazy about it. crazy یعنی دیوونه ولی اینجا یعنی که دیوونش نیستم دوستش ندارم. I'm not crazy about it. I'm not crazy about it. I'm not crazy about it. I'm not really crazy about it. I'm not really crazy about it. بعضی هم قبل از crazy یه really میارم. I'm not really crazy about it. دوستش ندارم. خب امیدوارم که اینا رو یاد گرفته باشین و از این به بعد به جای I don't like از اینا استفاده بکنید. لایک و کامنت یادتون نره. پستای ما رو با دوستاتون شیر بکنید حتما. Take care and bye.